Asiniro hamadihamu dohot dame nasian Tuhan debata amattai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata barita nauli nagabe jamita di pertangyangan sian epistel Minggu Pentakosta tanggal 2 Juni 2025. Ima natar surat di buku Joel bidutolu ayat 1 ayat 5. Songonoma tarsurat disi. Jadi dung songoni pangusehonokku matodiku tu nasa sibuk. Gabe manurirangi ma akka anak muna dohot boru muna. Marnipi ma akka situa muna. Jala maralatan akka doli-doli muna. Dohot do tu akka naposo muna bawa dohot boru-boru pangusehonokku di akka arii todikku. Jala pamasaokku do akka partina daun di langit dohot di tanoon. Mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Muba do mataniari gabi hahulomon. Jala bulan gabi mudar. Patujolo ni ari haroro ni Jahoba nabolon jala nasok kali. Alai nasa nama jou guar ni Jahoba malua do. Ai di atas di Duluk Sion dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jahobahian jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jino ni Jahoba. Ido sahatna. Hamunak kadongan dimulanai di pada narobi saya di parhatopo do dang tusude saur toddi ni debata. Roh Kudus seringkali dipahami dicurahkan secara selektif hanya kepada para nabi, imam atau raja dan untuk tugas-tugas tertentu. Ala yang gonoaing tu sude jolma tu nasa sibuk do dilehon manang diusihot debata todina. Roh Kudus akan dicurahkan ke atas semua orang atau semua manusia. Dan adong batasan usia, gender, status sosial, profesi, dohot akka paribaran na asing na mga bati hasasaur ni todii tung tusudedo dilehot Tuhani. Todi parbadia mangula di diri ni akka na porsea patupahon akka ulaun na balga lobisian na patut. Todi parbadia mangula dada holad di ranah spiritual na tarida secara ritual. Songon na somal diatusi akka sekte-sekte huria tertentu. Alai dohot do tu ranah fisik na digoari manifestasi verbal songon na disuraton panurirang Joel diturpukon. Ima manurirangi manang bernubuat manang berbicara dungi marnipi dohot maralatan mimpi dan penglihatan. Tentu dang persuadaon akka peristiwa-peristiwa demonstratif songon na masa ditikki uju hasasaur ni toddi parbadia naboy tazaha diulaun ni akka apostel bidudua na digoari bahasa roh manang blos solalia. Alai ipe dada gabe masa perhataan na so dapat aptusan. Justru sabalikna do. Akka sisean na sinonggopan nito di parbadia gabe marpakuling manang berkata-kata di bagasan hata naboy atusan ni sude na ubegesa. Udut ni itakas do pakkorhon ni ulaun nito di parbadia di diri ni akka na porsea marhite pangalaho si ganupari. Ima akka parbui di toddi naboy tazaha di Galatia 5 ayat 22. Jadi hamu akka dongan tung patar do pakkorhon ni hasasaur ni toddi parbadiai tungolu si ganupari marhite pakkatayon dohot pikiran. Cara berpikir dan cara berbicara. Jala sudah manifestasi i pakeon nyak kana porsiaid ma holan laho pasangapod debata. Hamu akka dongan di pamasa debata do akka tadda di langit do di tano ima tadda na sosomal masa akka na supranatural na mangodolhon huaso ni tod di parbadia na mangula di sude ingana do partikian secara universal. Dan adong ingana di sisi ni tanoon ro di langit na sosian pangatoyon ni debata. Jala di pamasa akka taddai ima nagabe pertadda ibana do namarhuaso. Ala ni imolo masa songon akka na sinuraton na di ayat 3 dot ayat 4 mudar dohot api dohot timus namar si jongjong muba do mataniari gabe hahulomon jala bulan gabe mudar songon gabaran yak kasih taono dohot hasusaan di tanoon
ima akka tadda na mangodolhon na boydo akkai dipakke debata ula-ulana manguhum zolma dohot lubba-lubba nong zonok arini Tuhani, tanda-tanda kosmik yang akan mendahului hari Tuhan. Di partikianon nung amat segodang akan masa bencana alam, banjir, longsor, tobak na disegai, polusi aek, polusi alogo, laut nang rotak dohot akan asing. So nang akka porang na marluat-luat. Atik beha di rohatta dang marpangotak tuhita, alai ikut tapar hatopo doi songon akka tadda na dilos debata masa, laho paingoton hita tu hamubaun ni roha, manang pertobatan asa mulak musetu debata. Hamunak kadongan haluau di akka na majo guarni debata, patardo didok di ayat 5. Majo guarni Tuhani, ido akka na malua. Alai ikon atusatta do molo didok malua ma akka na majo guarni Tuhani, dada holan madok manang menyebut secara verbal guarna. Alai ikut tutusi tutudo maka porseai dohot maka holong ibana sian nasa ate-ate, sian nasa hosa, sian nasa roha, dohot sian nasa gogo. Boy may tapatudos tu Markus 12 ayat 30. Patar mapakka porseaon si songoni marhite parulaon manang cara hidup na hobar tu lomo ni rohani Tuhani. Akan nama jo guarni debata di bagasan haporseaoni malua maibana sian uhum. Alani i hamuna akka dongan molo mangula doto di parbadia di rohatta. Totu ikon gabi akka jolma na pauliulihon jala panenggaton akka na tinopani Tuhani mahita. Majaga hayason, majaga pangalaho, majamot to diri asa unang saipeyam mangulahod dosa. Lasongonima molo diloas di partikian di Pentakosta di parningotan hasasaur nito di perbadia di pasunggulhod do tuhita saluhutna asa say marpakirimon. Alani i naparjolo tinggil jala marbisuk mahita manakasi akka namasa asa say taingot pasahatun ngulut tatu ibana. Paduahon tapor siaima dang loason ni debatahi tamago say nadonganan na dohita jala diajari asa pasauton akka ulaw na denggan bahen sangap di guarna asa taruli hita di haluaw nasian tuhatay. Amen.